To hello, good evening sathiyan. Aji moi la ghor te to Panong Vlog Naga aru tai la friends khan, etu Khowang, Manthak, aru etu bi Mister Vlogger, Mister Chompa. To apni khan ke, apni khan ena time di na aha karne bishi khushi paise dei. Mister Manang. Welcome back to my brother channel. So, moikhan aji brother la channel te ahina thaka tu hoile, morom pra na, like kuribi, subscribe kuribi, olop kuri dibi na, film sai dibi. Help lage moikhan la family members khan, khali sai na najabi. Apni khan la support pra, moikhan la etu poila poila time te bi subscribe kuribi, koina link share kura khan apni khan pra 1K, 1K pra, bishi banai dibi, tahan bi bishi khushi paise. Na, etu nisna brother ke bi madad kuri dibi. We must share and love one another na. Film is moikhan bi permanent buhibole la nohoi. Dunia te thaka tak ekjon ekjon la madad lage. Sob na, etu karne janai diye. Thik ase, aru moikhan la brother ase pra ekta duita question hudibo. Acha, thik ase. Guys, thank you first of all, apni moikhan ke ena invite kora karne. Aru etu kotha eku nakoa agete moi la viewers khan ke moi first kobole ase. Moi bishi, moi jun, moikhan sob team moikhan la kokai brother ke hudibo to. Acha, thik ase, apni la first to, apni to YouTube laga rasta te ahibo koina apni to ki la bhabna koina apni to plan kurise? Acha, sobse poila to Bhagwan ke thanks. Etu bishi te mata nishina apni duijon bi ena aha bishi khushi paise de. Welcome. Thank you so much. Welcome, bro. Thank you. Moi workout la upor te olop bishi khuli ase. Moi bi iman fitness tu nai. Hoile bi etu moi etu fitness la upor te kura tu hoile etia ami la youngster khan ke etu olop motivate kuribole la etu karne moi etu kuri ase. Kile toka poisa he dangor nohoi manu la life te. Health is wealth koa nishina. Etu ami la health bi ekta bishi one of the important thing na. Ena ase. Etu la upor te moi olop focus kurina etu he kura la ase. Sunise apni khan, moikhan sob manu bi fit nai. Hoile bi moikhan la physically tak to fit rakhibole time etu, mane etu la motivate kuribo laga try kuri ase. To like, moi nishina na, moi nishina friends khan bishi thakibo. Aji pra moi bi learn kuri lobo tai la ena hoina. Moikhan ke motivate kuribo, motivate kurina etia apni YouTube channel etia dangor hoi ja piche te. Dangor hoi ja piche etia sob manu bi ene koa ase, YouTube te earning thakibo. Yes, yes. Etu first earning apni tu, apni la first YouTube earning apni ki kuribole mon jai? First earning. Moi la first YouTube earning tu moi charity dibo. Charity. Bhagwan ke. Hoi, hoi, etu ase. 10 days. 10 days bi ena moi ena kuribole bhabna ase. Thik ase. Acha guys, seriously koa ase, moikhan na bhal, bhal nai, content bhal nai, moikhan bi na promote kuribi na matile na, moikhan first tahan la video sai de, tahan la video de olop quality ase, moikhan ke helpful ase koile, moikhan etu khan ke promote kuri de, aru tai la video tu sida sidi kobo. As a brother koa bi nohoi, as a sister koa bi nohoi, hoile bi main tu tai la moikhan tinjun bi aru moikhan la team bi na, manu para promote kuribi koile na, khushi mushi jai na promote nokore de, kile mane etu video tu useful nohoile na, quality la thik moikhan ke helpful quality nohoile na, moikhan promote nokore. Tai la video tu moikhan sai sai na, pura quality bhal ase de. Kile mane quality matlab moikhan ke helpful na. Thank you, moikhan ke motivate kura laga ekdom bishi ase tai la video ke. Must watch. Sabi tai la channel de. Moikhan galti, moikhan apni misa nokobo. Bhal howa bai bhal ase koa ase de. Etu bai moikhan tai ke promote kura ase. Promote matlab ene ya share kuribole koa ase de. Tai la share kuribole. So, I hope, I believe, moikhan ena aha bi waste nohobo. Aru apni khan bi moikhan ke sorom nakhilabi. Thanks, guys, please subscribe kuri dibi. Kome se kome. Tai la same best khan toh bura nishina ase sabole bi. Sida sidi koa ase de. Lak tu, ha? Moi bi olop tai para bura nishina bi dikhibo pare na. Sob manu la chuku alak ase. Hoile moikhan yate osor te thaka khan toh sob bura khan nishina ase. Hoile bi tai still young ase, means he is elder than me, like 2, 3 years, 4 years, 5 years, but he is still young. Na kile local murgi khaile takat pai koa nishina na. Etu nishina local gym bonai kena kure toh, hobi bi sabi na. Gym te jabo lage koina bi nai, hosa ase. Ena ekta ase. Apni ekta soldier, army ekta ase toh. Moikhan Nagaland la youth te, Nagaland la youth khan toh, tahan army khan hole bishi moi tak na, moi tak la aim in life ena thakise hoile, etia moi change hoise, kile mane etu kona hoba. Etia bishi bhag youth khan laga army khan hole mon bishi thakibo. Toh tahan ke apni army hobo koile toh enaka thakibi, etu nakhabi, etu khabi, aru apni na fit thakibi koina, etu ekta share kuri dibi. Acha, etu bro, apni para etu question hula toh bishi khushi paise moi. Kunba toh 2, 3 years preparation thake de. Mane tahan army te jaboi lage koina etu running hobi, ki ki hobi ena na. Bishi ena prepare kurina tahan toh ena ahe. Toh tahan la hisab te toh ami khan toh preparation toh bishi komti ase. Etu karne army te join hobo koile toh mostly physical fitness toh bishi hobo lage. Physically toh fitness toh ekdam important ase army te hobo koile. Aru etu karne ami khan toh hodai maintain rakhibo lage. Being a Naga, Naga toh ami khan sabi. Poila toh Naga manu koile head hunter, warriors. To na kiman bhoi lagi na thakise Naga logore. To aji to itu swa hisab to enaka nohoi. Naga bi etia to bishi changes na. Enaka ahi ase. Itu karne moi bishi mon bikhai ki Naga manu, moi ba youngster khan ke, moi to itu kobole mon jai ki be strong, healthy, fit. Are, brave thakibi. Ena itu khoa loa line te bishi najabi. Moi bi khai thakise. Moi bi khai khai na etia to fed up hoise de ekta. Aro ekta kiba hoi jai na, mane kha loa piche nisa hoi, itu hoi, itu hoi najane. To etia moi nearly 3 months hoi ase de, to sara to. Ena kurna 3 months, 3 years, ena kurna continue jabo kurna bhabna ase. To etia Bhagwan ke bi moi itu he pratna kuri ase ki continue, itu side te moi aru jabole nadibi kurna na. Maybe 2004 para kheta to army ne. 2004 para kheta to pura khetai dise. Na pongji na khetai dise to. Khetai dise to. Khetai khetai achi jo nula ura na, khetai dise, recruitment nai yate. Ki sal te jaise aru kineka jaise apni? Itu story to hole etia 20 sal hobole hoise. 2004 te May tate hua ase itu. Naginimora te jaise. Tare pungcha loge loge apni morning 5 ta ola to tate olop 7, 8 ena te 2, 3 hours loise de. Naginimora pungchi bole. Pungcha loge loge ami khan ke kapra khuli dise. Khali half pant de. Yate, oi, seal marise. Oi, seal marise. Itu pichete ami khan pola bole. Ena polaise, running kurina ahina, itu beam, sit up, ki ki events khan kuribole ase kurise. Itu pichete direct medical te, etia medical kuribo na. To ami khan bhuk bi lagise, pyas bi lagise. Hoile bi chalo, na. Ena kurina ami khan tu, ena kurina 2004 te, eneka Bhagwan la blessing para na. To ami khan la takot para hua nohoi de. Bhagwan la blessing. Ami khan la baba ma para bhal kam kura tu ami khan ke itu blessing na. Hoile bi Bhagwan ke moi bishi thanks de ki apni la bless kura pai moi aji yate ase. Hoi na. Guys, mohan ke etu ekta kowa sabi, sabi songkam de tai toh mohan ke ekta personal work bishi busy ase. Thik ase, mohan la sur ba mata nisina etia. Tai pra sida sidi kobo, mangso kole aha ase koi dine. Thik ase, tai pra sur ba ki ki mangso khan preparation kurise. To etu pra, chalo, etu kha khan sabi apni khan. Mohan na, hosa hosa kobo de. Etu manu la channel promote kuribole na. Poisa soisa nolai. Etia ji koa ase. Content bhal hobo lage. Manu ke motivate kura la hobo lage. Etu khan nisna khan ke toh mohan baru promote kuribo na. Misa misi, misa misi khan la etu promote kuribo lage. We are so sorry for that. Na? It should be like, manu ke ekta kiba motivate kura na. Etu khan nisna hobo lage na. Bhal. Aru ene vlogging khan hoile bi sapha hobo lage, bhal hobo lage, mane manu eneka ase, eneka nohobi, etu ama eneka kore, etu nokore, etu na, etu khan nisna wala hoile eku nohoi. Etu khan bi aman promote kuribo. But we are not charging for that. Aru manu khan bi moikhan ke hudi thake ketiaba na, moikhan la channel promote kuribi, poisa dibo, etu nohoi kotha toh. Na, ami khan kotha phale bhabna nokuribi, moikhan bi thakile para toh, moikhan bi etu la line de ase. Means moikhan bishi dukh pa dangor hua ase, moikhan bi jane. Etu para madad kuribo koina moikhan bi etu stand kura ase de. To thik ase, to ami khan etia olop bhat sat khai lobo, etu bi olop hoi lobo de. To chalo na. Chalo. Chalo. Etia bhat kha jaga ke log kuribo de. Chalo. Mane, viewers khan, mane, apni tu, mane, khabole matise, to khabo kone aise tu na. Oi, oi. Aro, aro. Taila bi Chompa Naga Konyak kona ase, taila. Yeah. Oh God. Bishi dukh paise tai khabole. Kote beraise? ये देखो। Lottery khilibole beraise. Lottery khilibole. ये मेरो मान्छे, भनेको नेपाल पनि भयो ना, नेपाली मान्छे भयो। What the? यो नेपाली मान्छे लामा भयो। लामा। लामा। मुला, मुला, लामा। गुरुङ। लिम्बू, लिम्बू। ओ, लिम्बू? ओ, मेरो भनेको राई। राई। यो भनेको छेत्री हो नि त। Camera sapha hobo pare, apni duijun la famous sundur dekhi ase, sundur dekhi. राम्रो। Nakobi. राम्रो भनेको जन्मदिन भनेको राम्रो भयो न मलाई त। Ekdom khushi pai, ekdom khushi pai, patla ra. Ekdom khushi pai, ekbar na dikha la pani nai. Khushi pai na jane. Asa, asa tu. Oi, mohan kiba drinks sinks na kore, bhat kita pe. নাই, আপুনি মানে weekend C pack আনিছে আপুনি। Extra booking আনিছে। Oh, le paka moi. Bro, apni kiman khushi pai bhat khabo lage? Ai, khabo to. Khabo to. Etu manu bhi dikhai ase, bhat thik jai de, taila pet ke to. Ai, bishi nakhai de. Ai, bishi nakhai de, etu sabi bishi de. Acha, taila khabo de. Moi local, kiman bhal, local, iman khabo local use kuri lobo, etia bhat khabole ase. Jala, jala, olop jam kuri lobi, adjust kuri lobi. Bhat khabole ase. Bhat olai ase moi. Etu thik eta pabo. Topi khulu de. Ai, iman handsome ko topi khulu. Apni para kha ke tu apni. Hello, hello guys. Welcome back to my channel. Welcome back to my channel. My brother or my brother. Brother, football brother. Football brother. Then my family is very happy. My family is happy. Yeah. Me eating kukuli. My family happy. Yeah, yeah. This is a father. Where's you? Yeah. Oh. Father, sometime I'm called. Christ, Christ, family members ko kineka ase? Acha, bola subscribe khan do. Na, bro. My people is eating time. Eating finish and call. Okay, don't mind. Finish and call. Thik ase guys, koi thaka etu moikhan sob ready hoise. Etu moikhan kha ke apni thuk pani khai thakibi to. Moikhan nakha ke moikhan sob manu silent pray kuribo. Aru moikhan la sor para tai amen kobo. To. Life matters. I don't live. I don't live. Life matters, man. Also, my super gift to you. ঠিক আছে। আপোনাৰ নিচিনা নাপাব পাৰে, ভাল খাবি। খুচি হৈ। মই নাম কাৰণে গাব আৰু চাবিনা নাম কাৰণে মই গাই দিওঁ দেই। 10 vlog pra bhi, acha, bhai, bisi bachaise ro. তাহলে কথা বলে, ঠিক আছে। Best ase na. Na ase. Moi tu jane, apni bhi channel te sai kena. Jo, akia ate di. Asol tu na. Manu bisi. Akia, akia ate bola. Ai, na bola. Aru manu bisi. Punja thaka ase. Aru kiba hisab te manu punja nai to. Etu ki ulabo, tai ki ulabo koise. Manu punja nai to. Wah. Bujia, bujia. Oi, toka, pura. Aya, moi to full log. Jaga nai aru. Thik ase. Dei, khai thakibhi. Ekdam. Dei. Etia moi khan bhat kha tu dikhi ase, hoile bi etia last hours laga etu ami khan dekhai dibo. Na? Hoi, hoi. System.